Уэшэ, ди утыкур джафэщ, зыхуащӏари къафэщ. Гухэхъуэщ икӏи гупсэхугъуэщ нобэрей ди адыгэ зэхуэсыр, мы ди зэхыхьэр. Сыту жыпӏэу щытмэ, адыгэр нобэми дыщыӏэщ, допсалъэ, допсэу, къафэ хъуэпсэгъуэхэм ди лъэр щӏагъэкӏыу. Адэкӏэ къызэрыпытщэну дэ дызыхуейр зы гуфӏэгъуэ къафэ теплъэгъуэщ. Фэ адрыщӏым къытезгъэзэжынщи, фыщыпсэуми, дэ хэкум дису щытми, дэ зэпыщӏыныгъэ дахэ нобэ диӏэщ, ди бзэр мэӏу, ди къафэхэр догъэзащӏэ, ди пшыналъэр нобэми ди тхьэкӏумэм итщ. Иджы Адыгеймкӏэ жыдоӏэ, Кӏахэмкӏэ къикӏауэ, щӏалэгъуалэмикӏ, дэнэ хэку щыпсэуу щытми, дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуами, адыгэм я щӏасэу, фӏыуэ ялъагъуу, Хьэкӏулаш щӏалэгъуалэ къафэ теплъэгъуэр. Зэпыщӏэныгъэ зэрыдиӏэм и щапхъэ дахэщ ипэкӏэ дыкъыщыкӏуами, нобикӏ Эльбрус цӏыхубэ адыгэ къэфакӏуэ гупымрэ Чэрим и гупымрэ зыхэту, зыдэууэ, здэпсалъэу, зэныбжьэгъу зыхуэхъуауэ мис мыхуэдэу утыку къохьэри цӏыхум я пащхьэм къохьэ. Ар куэд и уасэщ. Тхьэм жиӏэм, дунейр къауэжыху дыпсэуну сыхуейт. Şimdi kısaca dansın ve müziğin önemini öneminden bahsetmek istiyorum. Bahsetmeme hiç gerek yok esasında. Yani sokakta birbirimizi görebiliriz, Çerkeslerle karşılaşabiliriz ama onu Çerkes mi değil mi çoğu zaman anlayamayız. Sahneye baktığımızda, bu dansı gördüğümüzde, müziğin ritmini duyduğumuzda ne olduğunu gayet net anlıyoruz. Sözü çok uzatmak istemiyorum. Kerim ve ekibi bizlere ana vatandan selam getirmiş, sevgilerini iletmişlerdi. Şimdi biz de buradan gurur kaynağımız, gözümüzün nuru, Elbruzumuz ile önce ana vatanı, sonra bütün diasporayı selamlıyoruz. Karşınızda Hakulaj ile Elbruz! Уэри къэмыфэфми и лъэр щӏегъэкӏ, жи. ӏэгу дыдоуэ, къыдогъэблагъэ. Гупым псом хуэмыдэжу тенджызыр къызыпиупщӏу, дэ тхуэдабзэу мы ӏуэхур зэригъэкӏуэн, мы ӏуэхур нэхъ дахэу игъэщӏэрэщӏэн папщӏэ мыбы къэкӏуэжа Щхьэкӏумыдэ Гуфит. Тхьэм уигъэпсэу. Къафэр дахэщ, къафэр теплъэгъуэ гъуэзэджэщ, ауэ хэхауэ мы пшыхьыр зызейр уэрэдращ. Тоби ирехъу, гъуэтыгъуейщ нэгъуэщӏ лъэпкъ, адыгэм хуэдэу уэрэдыр губампӏэдэх зыхуэхъу. Адыгэр щыгуфӏэми, адыгэр щыхъуапсэми, щыунэми, адыгэр зауэм щыӏухьэмикӏ, хэпхъауэ дунейм щытетми, хэкум щрашми, адыгэм уэрэд еус. Еус и щхьэ кърикӏуар къиӏуатэу, и гугъэхэм хуэпабгъэу, адэкӏэ зыхуэкӏуэну гъуэгуанэм хуэхъуапсэу. Öncelikle Elbruz ve hocamız teşekkür ediyoruz güzel gösterileri için. Ama bu gece şarkıların gecesi. Çerkesler öyle bir millet ki zannederim yeryüzünde müziği ve şarkıları, şarkılar demek istemiyorum, varedleri hayatına bu kadar işlemiş bir millet daha yoktur. Öyle ki savaşırken vared söylerler, acılarını varedlerde yaşarlar, sevinçlerini varedlerde yaşarlar, sürgünü de varedlerde yaşarlar. Dolayısıyla bu gece varedlerle devam edeceğiz bu fırsatı bulmuşken. Şu anda Türkiye'de, Ürdün'de, daha doğrusu diasporada bestelenmiş olan varedlerle devam edeceğiz. Bu varedler ki bizi ana vatana, ana vatanı bize bağlayıcılığıyla çok özel varedlerdir. Иджыпсту зэхэфхыну уэрэд ӏэрамэр хэкум кърашауэ фи деж нэхъыбэу щыхъума хъуащ. Куэдым ар гукӏэ фощӏэри, ди гуапэ дыдэ хъунщ ар ди уэрэджыӏакӏуэ пажэм къыдэфӏыгъыу щытмэ, фыкъыдежьумэ. Birazdan söylenecek varetleri çoğunuz ezbere biliyorsunuzdur. İlk söylenecek varet daha önce ana vatanda bestelenmiş, sonra da diasporada sürekli seslendirilmiş ve diasporada çok iyi bilinen bir varet. Dolayısıyla sizlerden sanatçımız Nekuş Kerim'e eşlik etmenizi rica ediyoruz bu varetlerde. Къэкӏуатэ Чэрим, къеблэгъэж, гупыр къыппоплъэ. Псоми я зэрыжытӏам ещхьу фэри яфӏэфӏыщэкӏи, иджысту дэ вжетӏэну уэрэдхэр щӏызэдгъэщӏам и щхьэусыгъуэр нэхъыбэр фэращ. Мис мы Тырку щӏыналъэм щыпсэу ди къуэш, ди шыпхъу адыгэхэращ. Апхуэдизу сэ сызыщыгугъыжкъым иджысту вжесӏэну уэрэдхэр си закъуэ вжесӏэну. Фэри фыкъыздэӏэпыкъуну, фэри фыкъыздемыжьу щытым, уэрэдыр ещӏэкъуэуэнущ. Абы къыхэкӏкӏэ ди щӏалэгъуалэхэр, ди пщащэ цӏыкӏухэр, уэрэд жызыӏэну зыфӏэфӏхэр моуэ нэхъ гъунэгъу зыкъэфщӏи, дызэгъусэу мы уэрэдыр жыдвгъэӏэ. Дызэгурыӏуа? Нэгъабэ къыщӏэбыжыпӏэ пщӏэжрэ? Дыщызэгъусэм дей дылъэщщ, дыщылъэщым дей нэхъыбэ тхузэфӏокӏ. Тэмэммэ? Уэздыгъэ щӏэгъанэ, Тимур. Еуэ, давай. Дэнэ щыӏэ къыздежьынухэр? Дыхьэгъуэ щӏыгъум дыщысхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ. Мы сигу делэжьыр къыдэпхьэхащ, Нэкъулэн зэ слъагъужыну пӏэрэ уей, сыдэпхьэхащи уей. Нэкъулэн зэ слъагъужыну пӏэрэ уей, сыдэпхьэхащи уей. Нэкъулэн зэ слъагъужыну пӏэрэ уей. Адэкӏэ едзыгъуэр хэт зыщӏэр? Мы си ныбжьэгъухэм хагъэщӏащ, фымыщӏэу сыкъагъэнащ. Нэкъулэн зэ слъагъужыну пӏэрэ уей, сыдихьэхащи уей. Нэкъулэн зэ слъагъужыну. дыкъуакъуэ. Щхьэнтэм тесым тхьэрыкъуэу зиукъуэдиямэ аслъэн, аслъэн сокур зи щхьэцу, гурымылыгъукӏэ зи щыпэ. Мыӏэрысафэр зи нэгуу, зи нэгушхуитӏыр сэху-сэху. Узэзымыгъэплъыр зыщыкӏэу, дахащэу хуэмыгъэса. Зыфӏэмыгъэжэж, къыздэкӏуэ! Тхьэм фигъэпсэу. Иджы зыри зыщӏыпӏи дыкӏуэкъым. Мы пщыхьэщхьэр къызэрыщӏэддзэрэ фыщысурэ фезэшащ, пэжа? Иджы тӏэкӏу сэ фызигъусэн хуей. Сыт хуэдэ уэрэд жытӏэн адэкӏэ? Ара, сыт жысӏэми фыкъыздежьун? Абы щыгъуэм-тӏэ Къайсэрыжьым и Истансион. Дызэгъусэу. Еуэ! Дызэгъусэу момкӏэ дривгъакӏуэ хъун, псори дызэгъусэу. Еуэ, бэдэ! Къайсэрыжьым ди фабрикэжьхэм и сэрно. Фыщӏалэхэу, фыдахэхэу, нобэ фызэрыщытым нэхъыкӏэ фымыхъуу, фи бзэр фщымыгъупщу, фи хабзэр зефхьэу, фи нэхъыжьым и пщӏэр фӏыгъыу, фызэрыӏыгъыу, фызыкӏэрымыхуу, фымыкӏуэду, фыхэмыкӏуадэу, фыкъыдэкӏуэтейуэ, ищхьэкӏэ фыкӏуэтэфу, фыкъемыкӏуэтэхыу, фи ӏуэхур дэкӏыу, Алыхьым куэдрэ фигъэпсэу. Адэкӏэ сыт хуэдэ уэрэд жытӏэ? Ар сыт хуэдэ? О, абы дынэсыхукӏэ иджыри. Иджыри дэ уэрэду диӏэр сыт хуэдиз? О, зэныбжьэгъуищ. Зэныбжьэгъуищыр жыдоӏэ, фыкъыддежьурэ? Зыгуэрым зэран дыфхуэхъурэ? Моуэ тӏэкӏу ибгъукӏэ зывгъази, нтӏэ. Мыдей дэсшын. Нэхъыфӏыж фыкъакӏуэт-тӏэ. Къеблагъэт. Фэ феуэ, Валер. Сыкъыдэкӏуей, Валер. Псори, псори фыкъакӏуэ фэ. фигъэпсэу. Иджыри апхуэдэжкъым. Апхуэдэ уэрэд иджыри жыпӏэ. Хьэмэрэ Чэрим уэ уэрэд жыпӏэну укъэкӏуамэ жыӏэ, лӏо мы щӏалэгъуалэ гупыр щӏысхуэпшэсар жыфӏэрэ? Ара хъуну апхуэдэу? Нтӏэ, уи куэщӏым сыщыгъэжей. Жытӏэрэ? Еуэ, Лео. Тхьэм фигъэпсэу, абы нэхъ гугъуехь къыпсэухукӏэ Тхьэм къримыткӏэ. Адыгэм зы ӏуэху кърихьэжьэмэ, зэдэууэ мис иджысту сэ фыкъызэрыздэӏэпыкъуам хуэдэу дыздэӏэпыкъуу, зыр зым зыщӏэдгъакъуэу, щӏэгъэкъуэншэ дымыхъуу, дызэбгъэдыхьэр тхузэфӏэкӏыу, зэфӏэкӏышхуэ лъэпкъым диӏэу Тхьэм куэдрэ дигъэпсэу, фыпсэу вжызоӏэ. Сэ къызбгъэдэкӏ. Фыпсэу. Тхьэм фигъэпсэу. Зи щыпкъагъкӏэ, зи дахагъкӏэ дуней псом теӏуа адыгэ пщащэр езы лъэпкъым игъафӏэти ара къыщӏэкӏынщ, апхуэдэу щапхъэ куэдым ящӏэхъуар. Мы къафэ теплъэгъуэр ипэми фэдгъэлъэгъуауэ щытащ, куэди щӏэупщӏэжащ, куэдми ягъэщӏэгъуащ, иджыри зэ абы и хъыбар нывжыдоӏэж. Лъэпкъ куэдым иджы зэманым къыщӏадзау тхьэӏухудхэр къыхахыу щытмэ, дэ ди адыгэм, дэ ди лъэпкъым илъэсищэ куэд хъуауэ мы хабзэр къыдокӏуэкӏ. Нэхъ кӏэщӏ цӏыкӏуу жысӏэжынщи, хьэгъуэлӏыгъуэр. Махуибл-жэщиблкӏэ зэхэта иужькӏэ ебланэ махуэм хэт нэхъыбэрэ къыдаша, хэт нэхъыбэрэ къафэр хуагъэфэща, хэт и щыпкъагъкӏэ, и зыӏыгъыкӏэкӏэ, и дахагъкӏэ а къафэр къыхухаха, мис апхуэдэу нэхъыжьхэр зэхуэст абыжми, сэкӏу-сэплъи кӏэрымылъу хъыджэбзым и цӏэр къраӏуэт. Зы илъэс дэкӏами, етӏуанэ зэман къэкӏуауэ щытми, лъэпкъым и дежкӏэ ар фащэт, лъэпкъым и дежкӏэ ар пщӏэт. Мохуэдэ лъэпкъым къыхэкӏа хъыджэбзым пщащэ закъуэ къафэр хуагъэфэщащ, жаӏэт. Şimdi sergilenecek olan eski zamanlarda, yüzyıllar öncesinde bir ritüel olan düğünlerde özellikle tamadelerin seçtiği dansçı bayanı sergileyeceğiz sahnede. Bu bayanın seçilişinden biraz bahsetmek istiyorum. Yani az önce de söylediğim gibi bundan yüzyıllar öncesinde düğünlerimiz 7 gün 7 gece sürerken bu düğünlerin 6. gecesinde tamadelerin münafesi şu oluyordu. Düğünde zerafetiyle, duruşuyla, kişiliğiyle, aldığı beğenilerle, delikanlıların gösterdiği ilgiyle yarın yani düğünün 7. günü şaşa-zabagafe yani tek bir bayanın oynayacağı dansı kime layık görüyorsunuz diye birbirlerine sorarlardı ve o şekilde bir bayan seçilirdi. Bu bayana öyle bir değer verilirdi ki 7. gün o bayan dansını sergileyeceği zaman düğüne davet edilmemiş olanlar dahil, davet edilip de iştirak edememiş olanlar acaba yarın seçilecek bayan kim? Gidip görelim diye atlarına binir, uzak yollardan gelip o bayanın kim olduğunu öğrenirlerdi. Ve hatta yıllar sonra, birkaç yıl sonra bir yerde denk gelindiği zaman ha, şu bayan falanca falanca düğünde Şaşa-Zabagafe'yi bu bayana layık görmüşlerdi diye o şekilde değer verilirdi. Нобэрей ди адыгэ гуфӏэгъуэ пшыхьым и пщащэ закъуэ къафэр зыхуагъэфэщар къафэм и гуащэу Битокъухэ Оксанэщ. Bu gece Şaşa-Zabagafe'ye oynamaya layık görülen Bitoklardan Aksane karşınızda. Thank you. Thank you.